apa, Pak? Biarpun bukan pasak bumi, pasak kayu, mau bikin pasak untuk merakit sanggar burung. Sanggar burung biar nyaman burungnya, nyaman perasan, kicau. Berkicau paling enggak kan bisa membangunkan orang yang lagi tidur. Maunya bangun jam berapa? Dan mana di rumah? Burung bisa setel jadi alarm. Burung, kicauan burung. Belum masuk. Ada yang sudah masuk. Nah. Aku singkat Mang Bilet. Nggak mampu toh. Masih kecilian. Gaji kecil mesinnya. Gaji cilikmu dengan apa loh? Dengan kuku-kuku buat. Tapi sama.
bikin kandang sederhana untuk burung puter, merpati puter. Waktu menunjukkan pukul 10. Pukul 10. Mau angker. Ya, kita mindah burung merpati puter nih karena ada telurnya. Nih telurnya cuma satu. Coba kita pindah ke sangkar baru dengan material seadanya. Mudah-mudahan dia enggak stres menghadapi sangkar yang baru, dan mudah-mudahan telur biarpun hanya satu mudah-mudahan bisa menetas. Dikunci. Oke, jangan lupa. Nah ini teman gini aja. Ya, Oke, selamat nonton. menonton. Ya, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.